Bawngsa di hem, bawngsa di hem. Puitu Upa Kaithian, bialtu upa, Mipi la sak khawmna, i Pathian in ei pui zing hi, Christian Labu number 17. Lamtuana thu Pu Lamneimang, a zawl, insung zawl ahi. Kochuamte hun Upa Ginlianmang, kochuam secretary. Zia hun ah hin bial, branch KKP ahi, chun KNP hun a nei hung la zong ngal dingin i en la. Chun kochuam la pawl, Christian Sungkuan ti hi, hi pen i va sâng tuai tin, kochuamte hun mat zaw zaw khan, ama kochuam la pawl pen hun hung la zong ding ahi. Thuhilna le malzawl dotpiakna Reverend KNHC bialtu pastor i ding ahi. Chun thugenna nungak Ngaineihat, kipak thugenna Pu Soineilam, a pa, Mipi la sak khawmna, Aw Lalpa chungnung pen ka pâk ma mau hi, Christian Labu number 352. Hun khâkna le ankuang latna, Upa Tinkhokam, kochuam chairman ti hi. Hi chun program ah la kisukhial pute hun hi hung kâl zia, hung kipe ding ahi. Program guanggal lai in a la kiguanggal lai pua, hile program sukbawlna hin a la kisukbawk kha lo ahi. Ti khan i la ngai ti mai inla. Pathian thu la ngaithai tiu. Sâm 126, châng 3-na. Sâm 126, châng 3. Lalpa'n thil lopi takte ei bawlpiak him a, i kipâk uh ahi. Lalpa'n a thu i chan chiat ding un mal ei jawlpiak hen la. Pauchap hitiu. Hepina kam a ei pui zingtu ka Pathian, tuni hun hi guanggal lawkna kochuamte tawh insung mite'n ka la nei u ahi Lalpa. A kiguanggal lawknate haw mang pan thei ding ka mau lei pui a, a masa'n a kiang kipâk in kipâk thu ka hun gen ahi. Lalpa, tuni ka hun mat dingteu hi khawvel mite ngai in bangmalo mai ahi mai thei ahi. Ahinla keimau leh kochuamte â dingin thil lopi tak mai lei bawlpiak a, nungâk hâtsia nangma'n ama la la pui a, tichun Lalpa, biakin hong ah kiang nei ding ah a kisingsaknate, nu leh pa bep hilo in kochuam mipi leh u leh naute hepi a, tuni hin ama lopina la chan a, chawihoina la chan theina dingin hun mang dingtute haw zosia nangma'n la thagau la bawl dingin la panpina ka hun don kit ahi. Zia ban in Lalpa, a kimatchâk sung u, sunglam leh pawlam ei chawkbuai thei, buai theina tamtak lak ah ei chuam koi a, thaveng tak mai leh ka hun matteu ah nangma doidan ah mang zo thei ding ka mau ei pui dingin la panpina doi um doi in ka Lalpa doi tak Jesu Khrista min in ka hun don ahi. Amen. Mipi'n Pathian pâkna la sakhawm i tin, Christian Labu number 17. I Pathian in ei pui zing hi, ti dingin sakhawm i tin, zaw le program a ban in chia i ti. Mipi dingin Pathian sa i tin. Tun lamtuana thu ei genpi ding Pu Lamneima, ama hun pe ngal. Ahile. Hung nailote le, India ningtin program kan thei ding un ziak un, masapen tak in bangkim ah eimau puitupa Pathian chawihoina um hen la. Tuni hun a hin, kipak um tak ziak a, hung pastor hi hung pang thei ahi chun artist-te ahiloleh Lalpa dang dang in sak in thang ah, khawsak khawtang gamla tak tak ah, pite pute ahilo lawi leh pai, nu leh pate haw, la zia ka program hi la ngaikhawk ua, a buai a buai eng gari bonte zan hun vel le ahilo ahileh, coronavirus natna hi leng a titeu haw buai veng vung kâl in keima tulai tak ah, a chanu nu thakdawng in program a ngaikhawk ua, gam gamla tak tak ah pat in gari thau tampi sengte'n la hung ua, la leng tak ua chun kipâk thu gen kawm in leh ka lamtuana chibai ka hung bûk masa hi. Tuni hin, nei le neilo le ti in, chanu thâkna program a hin, an kuangte haw le siam ding ka ti ua, tete haw chule a kiguanggal ta. Zia chun tulai hin, mi i kibang pua, BP neite ahilo leh zunthum vei ziak ah awksan ne theilo ti haw vel a um a. Ziate haw â ding ah chule kivenna ding ah ti in, kuama nelo ah, chia kit umlo ding ti gel ngaikhawkna in, sangate haw le kikhuan a, chun bawngsa chuam in a kihuan a, chun voksa le chuam in a kihuan ei ti chu mipi he ding ka va puang thei inla, program fel thei pen in kimat guan tin, nitâk lam dâk 2 leh a kim leh dâk 3 kikâl in an kuang le, chun thakdawna program mote â ding hinle, ama thakdawna program pen, a last na, a saseng puk dingte haw thakdaw hile dâk 4 tiang a chai tei tei ding ti kha kiguanggal ahi. Himaleh, lungkil a guanggalna chu mihing chan tum in lei dawn hun a leh bul chu Lalpa hi ti, thupilte kha i bul gual in, i guanggal phot hi, lungkil in pauchap chiat hitin, i programteu bangma buai lo ah a um theina dingin, lungkil in pauchap chiat hitin u, Pathian kiang don hitin u, zia chun, dan tak le le, neu kipâk thugennate haw le um tho intin, keima'n tuni hin la ngaikhawk ua la hung kalsuan u, an kam khat bêk le lo kile kit lo ding mipite vel ka hung chial hen la, ti ting chu ka va gen thei u, ka kipâk e. Tun kochuamte hun pe zom ngal ding ahi, Upa Ginlianmang, kochuam ziktu. Ama'n hun hung lan tin, ama'n hun a mat zaw le, KKP te'n, ahi KNP te hun a nei ua le ama'n hung la zom intin u. Zia zaw chun Pathian pâkna la ei sakpiak dingin kochuam la pawlte ei la kigel piak intin u. Tu'in kochuamte hun mang ding tu Upa Ginlianmang hun pe ngal hitin. Kipak um a, Pathian in hun pha hun pha ei pia dan ah, meeting chairman in a gen ta gual ah khan, hun behem chan ah pat khan, zia tak ah, nungak Hatsi insung mite leh kochuamte kithukop in, zia program ding hi a la kiguanggal a, mi bangzat hemte haw chi ta nung hi ziang maleh, zia kikawngkâl ate haw chun buaina bangma umlo in tuni hunte haw, i ni tepte haw, a hun bualte haw pan thei ta a, zia tiang ah ama ei puitu Pathian ahi ti hi masapen in Pathian kiang in kipak thu i va gen hi hen la. Dan ah, insung zawlpa'n a hung gen kha, hung gen gual ah khan, tuni hi, hun hi a fel thei lam pen ah mat hi dingin, mat thei hileh hi dingin ginchâk a um a. Hi chu ken le hun sawt hun la pua'ng ka tin, kipâk um a, hiti bang ah kochuam hetpi ah, nungâk hitaleh tangval hitaleh hiti gual ah zi leh pawsal neina ding ah, eima nopna bep hilo ah, eima nu leh pa tawh ahiloleh i kochuam nu leh pate haw tawh hiti gual ah hoi tak ah vaihawm khawm ah zi leh pawsal nei hi, tu chung ah insak inthang i khua vengte haw tawh hetpi ah hiti gual ah hin lopi tak ah thil i bawl ding hi, ei Khristian gingtute â dingin a kilawm ka sa ma ma ziang a. Hichun mihing i hinkhua hin hun poimaw tak mai, hun thum i nei a, pian hun i nei a, hichun zi leh pawsal nei hun i nei kit a, hichun thi hun i nei a. Zia hun thum i neite lak ah chun hun masa pen tawh hun nunung pen haw kha, hun nunung pente haw kha eima'n i la het phâk leh i la mu phâk ahi ta pua. Hun, mi tamtakte haw chu maljawlna chuam chuam dong in, thil tamtak, hun bi tamtak le nei thei u. Ahinla a tângpi in eite haw chu zia hun thumte lak ah chun hun khat, i zi nei hun, i pawsal nei hun hi lopi tak ah eima'n i het thei leh i mu thei hun ahi, lopi tak ah bawl zia a chaw hei in ka he. Zia gual ah hin ama nung ah umte'n le ama nung zui zel dingin i kichial kit ahi. A le, thu tam gen pua'ng ka tin, nungâk ngai ni hat hi kochuam ah hin mi tawm ngai tak ma, mi tawm ngai tak ahi. Kochuam thapuanna vai ahiloleh thil hina vai ah hin ama a hung theilo le le, a thei dan dan ate tawm ngai, thil dang dangte haw, tawm ngaite haw hung suak in, tichun hun a mang sek a, tichun ama hi i gen tâksa, het tâksa gual un, la lunglut ahi, kochuam la pawl vai ah hin le a thanuam ma ma a, ama a kipe zo ma ma a, ama hi la pawl zilna ah hin pan nasa tak in a la, ama le la sak hile a thiam a, a mêl le hoi a, chu Pathian maljawlna hi a dawbul ah chang hin ka ngaitua a, ziak a chun ama tawm ngai gual ah hin nungâk, a lawi a gual ahiloleh a u a naute haw le tawm ngai hung sua zel in, ama hi gual ah, ama bawl gual ah zi leh pawsal te haw hung nei thei dingin kisingsa chiat leng u ti hi ka hun chial kit nai hen lang. Hichun nungâk ngai ni hat hi ama hin tuni a hin zia tak Pengjang khua leh Pengjang kochuam MPCS hi ei nusia ding a ta. Chu bang gual in ngai in, bang gual in hile hinle ko thei ding gual ahi ta pua. Hia chun ngai ma ma, khela ma ma ahi ti etsakna in, kochuam in bangma dang hi thei, bawl thei ka nei pua a, hi thei sun sun ti in thil neucha ti ka nuam u. Hi chu keima'n hung piang ka tin, hi chu kochuamte hun ah hung zawna hi ding ding ahi. Hi chu tu'hin ama hung hen lang kit kit chu hung sâng piak intin, hi chu keima hung chaina hi ding ding. kipak um a, nungak Hatsi, biakin hong ah pasal nei ding ah a sakna hi KKP te'n hung kipakpi ma ma ua, hung kiakpi ua, khanglaite'n hung kisûnpi ma ma u. Khanglaite'n kipâkna thilpiak hung pe nuam u, zia thilpiak chu a sim thâkna hung nei ka tin, a pate leh hung kilâk inlang, kilona hung nei ka tin, chu hun chaina in kit ding hi. Sim thâkna hung nei ka. Mizoram Presbyterian Church, Presbyterian Church of India, Manipur Area, Christian Khanglai Pawl, Tenzang Branch, kipâkna thilpiak, nungak Ngaineihat, Pathian mapuina jal ah damsung kalbi thak zawt ta ding ah, vanglai hun pha tak la thâk liam ni ahin, nu vangpha hung hi'nla, la umna mun ah malsawmna tuntu nu la hung hi a, Christian sungkuan siamtu leh sâng tam takte nu pha leh ginum hung hi ta'n ti in doisakna sâng tak ka hun lang ui. Hi, ama'n thu hin, hung kilâk, thilpiak hung kilâk inla, hi chu ka hun chaina uh ding te. Kipâk um a, Lalpa'n hun pha ei siam piak a. Tuni hun ah, nungak Hatsi biakin hong ah pawsal a neina ding ah hin kei u KNP te'n le ka kipâk tak zet ui. Ti etsakna'n, khanglai kum leh biakin hong ah zi nei pawsal neite hi thilpiak ka la pe sek ua, tuni hun ah hin nungak Hatsi biakin hong ah pawsal a neina ding ah hin ka kipâkpi tak zet ui ti etsakna leh, chun thilpiak hung pe ding ka hiu a, chun nu sûn um leh nu maljawlna tuntu hung hi thei dingin ka doisaknau le ka hung lan a. Chun tuni nungak Hatsi hung hen lang, KNP te'n ka kipâkpinau ah ka thilpiak uh hi hung sângpiak hen lang, zia chu ka hung chainau hi. Dan lak puan lak gual ah khan tu'in kochuam la pawlte hun pe ding hi. Amau zaw le Bial KKP, KNP te in Bial Choir, amau kha a la hun mang ding a la kiging inla, tu'in kochuam la pawlte hun pe ding. KKP te in pe ding hi, Bial KKP ti Escort Lian Pastor Bial Christian Khanglai Pawl ahi. Tichun Bial KNP te'n lo zom intin, tak le Bial Choir, Bial Choir hi tulai tak a Bial Choir ahi pua, ama hun lai a Bial Choir a la panna te thilpiak tin um ai a, ama hun lo zom intin uh. Zia tak amau zaw leh Pi Thangpui Ngathal a nu neu, a nute sek a thilpiak pe ding ama le le kigin piak intin. Zia cheng chu hung kithak zaw tak ule Pathian pâkna la ei la sak, ei sak piak dingin nungak Mary Vaiphei ei la kigin piak inla, tu'hin tu ei vak gen late kha ko kit in tau dingin Bial KKP in pan intin, Bial KNP, zia chun Bial Choir zaw leh Pi Thangpui Ngathal a nu neu, amau sia chu a pan ban in kithak u le kha. Tuni hun hi Escort Lian Pastor Bial Christian Khanglai Pawlte â ding hin dana, langkhat lamte â ding vak gelpi leh kipâkna, kimkhatte dia kipâkna, kimkhatte dia dana ti kha tuni nikhua hi kei â ding tung ta. Zia chu gual ah Escort Lian Pastor Bial Khanglai sung ah kinei thei ding ah biakin hong ah um hi Escort Lian Pastor Bial Khanglaite ne ka kipâk u. Tuni hun ah nungak Hatsi, Ngaineihat hile, zia di gual ding ah a um thei hi Khanglaite ka kipâkpi tak zet u. Masa'n ama chung leh Pathian chung kipâk thu ka vak gen u. Ama hi Khanglai, Escort Lian Bial Khanglai â ding le mi poimaw tak ahi. Hi ka chun ka kipâk ua sakna'n hi memento hung piang ka tin u, ama le sângpiak intin, zia chu ka hun saina hung le thu hung sim tang ka. Mizoram Presbyterian Kochuam, Presbyterian Church of India Manipur Area, Escort Lian Pastor Bial, Christian Khanglai Pawl, nungak Ngaineihat. Escort Lian Pastor Bial, Christian Khanglai Pawlte'n biakin hong ah tangval Paulalian Singsuan tawh la kichêng ding uh ka hung kipâkpi ui. Khoi ah le Jesu tawh kiton in chia inla, la umna mun ah Christian sungkuan siamtu ding leh sâng tamtakte nupha leh ginum hi dingin. Ka pe nuam u. Hi chu treasurer nu'n ei hun chawipiak intin, hi chu hung pedok ing ka tin uh, hi chu keima hun kichaina hintin, tuni hun ah i thâkdawnu nungak Hatsi hin Christian insungkuan siamdok ding leh cha leh nau maljawlna tamtak dong dingin Lalpa'n ama khut in umpi zing ta hen. Kei u S. Kotlian Pastor Bial La Pawl, kum 2012 a pat a kum 2017 kikâl ah ka member pangkhawmpiu nungak Ngaineihat, ama ngei le Pathian dan thiangtho ah pawsal a neina ding ah kipâkpi a sakna in zia vel hi hung pe ding ka hiu. Vawisun hin kan lawm em em a, kan naunu'n kohhran dan thianghlim a pasal a nei ding hi phur khawm kan phur a, lawm khawm kan lawm em em a, vawisun ni hin lawm um kan ti tak zet a, ama pawl ah khawm nuhai in lawmthu kan hril na sin la. Vawisun hin Vaiphei ṭawng zuk thaw lang, na ki le Paite ṭawng suak pal a ti ka ta. Vaiphei ṭawng khawm chu ka zuk thaw nuam tho a chu, a na chu Hmar ṭawng a hung ti lel ka ti. Na ki khan conduct pa'n Ngathal a ti a, Ngathal a um ka ni naw a, New Lamka um ka ni a, keini nuhai in Hatsi dan a nga nuhmei pasal a nei hi kan lawmpuina, nau sing tam tak, sâng tam tak nu hung ni sin la ti kan ditsakna kan inhlan a, chu zar ah chun nau a nei pha pha leh a tui in lum pêkna ding a nau silna ding tuilum bawm kan hung chawi a, chu chu ama khawm in lawm tak in mi la pêk sin. Chu zo ah a unauhai, a pianpui a unauhai in maihuan an hung thaw via, an ni a hung nuam vang an ni, nisin khawm tulai sikul kai naupang sikul kai dam a ni lei in an hung thei naw a, chu chu khawm chu kan hung lan sa ni raw sen. Hung chawi hai sin la ka u han tuilum bawm leh bêl kha. Ka chanu nu Hatsi chung ah ka kipâk talua. Tuni hun kipâk um tak zet a, lawinu Hatsi dan thiangtho ah pasal nei ding ah, program te haw dan thiangtho ah kitha thei ding ah um ziak in keu a lawite cheng cheng in kipâkpi sakna'n thilpiak nasa tawmte lo mu tun, lawite cheng cheng un lang, hung to lo te tun tun ka ti ti ka hung to lo ti ti. Chia la nai ding. Pi Thangpuilimna kha a hung gente gen dungzui kigen ahi, kei gen khial ahi puai ti thei ti. A bang hile biakin sung ahi pua, thilpiak piak hun le Pathian pâkna la i ngai zaw khan kut bep zai zai thei hi, zia kha i kipâk suklatna hi. Mipite'n i het diu hian la. Tu'hin nungak Mary a pat in, Mary Vaiphei a pat in Pathian pâkna la la ngaitha ding hi. Ama zaw hileh hun mang ding hileh kigin piak dingin pute, program ah khan pute hung kha kinang chet puai le le, program siam lai a hin hun mang ding hileh Pu Paukholal ti kha a la kigen kha hi ti kha a va hetthiamna ding ka va gel gen hian la. Nungak Mary Pathian chawihoina la sak zaw le pute hun mang ding hileh kigin piak leu khan. Na bawn un sun pha. I thip dan dan uh chu maw. Dan a conduct in a hung gen gual a khan biakin sung ahilo ziakin thilpiak biak zaw phat leh ahilo la sak zaw phat leh khut beng di ti kha a vêl ah ka hung gen kit hian la, i thip talo a. Min hung mu leh, a sam a hu lusûn ahiu e i ti mai thei maw. Kipâk ni ahi. Dan thiangtho a nungak hatsi thadok thei ti chu kipâk um ma ma hi. Ziak ah chun, neucha ka vak gen hian lang. Vaikun ding na hitai bawi, dam in ga vai lhung inlang, na mazonna a ngailut lungsiat pun be na hi dingin, ti lang sâng ka. Pathian phattheibawlna jal in, kinei ding na hita, von chawi aw ngai um. Chun Pathian phattheibawl chang zing zing aw. Echo. Hello. Pathian phattheibawlna jal in, kinei ding na hita, von chawi aw ngai um. Chun Pathian phattheibawl chang zing zing aw. Vaikun ding na hitai bawi, dam in ga vai lhung inlang, na mazonna a ngailut lungsiat pun be na hi dingin, na chun le na zaw, sing sung mi gul le pai cheng in ka hin tau ve. Microphone up. Chun Pathian sung inlang, Pakai dong zing kum in, dan in zong, Pakai a lungmuang hi zing zing Tu hun pute lam ah hun mang ding chu hong ngal leng a. Vawisun a sei thana Pathian in mi thak a in pen natna lungngai a beidong ngam lo in, a na tuai a, in tha thei ding a in nei, dan a in nei a, tha thei ding a in nei na ding a, in tha thei ding a in nei, Pathian kal lo kan sim a. Ama hi, ka le me ma nia, nu hai, pi hai, mangai em em a nia. Keini hung kan ngai a, ama chu dan a Pathian ma in tin thei ding a, dan thianghlim mang thei ding a um hi lopi ka ti khop la. Pathian kawl ah a bel lawmthu ei zuk hil raw se. Naupang a hung piang hi Pathian ah innganna i nei a, innganna i nei a, Pathian nau ding ei pêk lo a. An ni ta naupang ta ding hom un thamuang a um a. Tu'hin ama hung Pathian ma inneina thianghlim intiamna nei ding a hun ṭha a mang hi lawm um tak zet a ni. Chun pu tiang hai khawm in thawmna sa ding aw ka ta. Bel pel ka ti ka ta. A mi het ding na ding bel ka pel ma ma. Pathian malsawmna tam tak dong dingin, naute na sin, sum le pai na sin, insung Lalpa min a phur, dik tak a, mi ngaina tak a thuk Pathian in malsawm raw se. Tu'hin kei khawm ka nauhai in thilpêk hung pe ron ti a hun ka hung chu ni. Hi zo a hin lawm a, kan nupui, naunu, naupa, ama nung ko zam a ro ta, ka ko, ka ko zam a, lawm a. Le, kei vai ṭawngṭai mek ka nuam a, i chawp le chil tak in ka hung a, kan tunu Hatsi, Pathian dan thianghlim a pasal a neina hi, la um ka ti tak zet a, kei bang mal tak in ka pu, ka upa Paukholal khan ei hil ta i man za. Kei chun chu khang chen chen chu thil nau ka ta. Hi pen zang a hin, i U Remmawi ka unu kan ti ka ti. Lai hin pasal a nei a. Chu zan a chun hi pen zang hi, a mi thil nau khawm tam tak in um ta. Kei khawm pen zang hi ka thei ngai lo a. Ka bang hai khawm kan la mu lak a. Chuang chun pen zang hi lo in pen dok ta inlang khawm pen zang hi kan sei limna, u le nau, tamtak, ngai um tak tak umna a ni le hin, ka hei thei, kan thei ngai naw a. Lungnêm hai khawm vawisun ni hin pung an nuam a, Hetmual a a thawk in Falai khawmpui ding vawisun ni fe ni a nia. Kei khawm Hatsi hi pasal nei ding U Remmawi'n a min hril khan, ni 27 kha ka lo inchâng zing a. Amiruakchu ni 27 kha Imphal ah inkhawmpui ding kan ni a. Chu chu kei khawm hi Hatsi pasal nei na lei in, inkhawmpui ah chun fe thei talo in ka um a. A hu ding tamtak Hetmual a thawk in Lungnêm a nauhai khawm an nuam a nia, nisinla khawm vawisun in an hung present thei ngai puai, kei ta tam deu hung tum kan nia. Kan phut thei em em a, amiruakchu kan thei naw kei hi. Kei chat Hetmual a thawk in ka hung a ni. Chule hi vawisun ni hin Hatsin pasal dan thianghlim a neina hi a tuhai la um kei ti em em a, a min in thil chawi tawmte, bel pa tawm chawi chu chu inhlanna nei ka ta, ka hun ka mang zo ni raw se. Program khat ban in chi tin dan a khan ka puang lo pua. I ging chi tho ding ka gingcha. Tangval Lalkhawlun a pat in Pathian pâkna la a la ngaithâk in, ama hun mat zaw le Upa Liankhawthang, a palian hin ui tin, nungak Saran Ngaibik tin le kihin ti khen la, Tangval Lalkhawlun, ma le le kiging thu tin ka gingcha. Hun mat pe zing a leng pan e. Hung vangpha'n insung nuam sim ding ti lo. A gamla talo a. Gamla talo. ngal he. Hun um a chu Pathian pâkna la i sak piak dingin nungak Saron Lalhite ei la kipiak ahi a. Tu'hin, le hun nung dingin Upa Lengpathang a palian piak kit. Tuni program siam ngaikhawm u le nau, kiang leh kâng ah umte, pi leh pute, sak leh thang ah gamla tak tak ah hung kipante haw, khawtualte haw, in lam ah eima mimal chiat buaina nei kihi a, zia haw lak ah chu zia program hi a khawk a mang ding ah le um del luai luai u. A khua leh van kichuk lo a vot a bang tawh ahileh mihing tam tak pi i um u, chuleh mopu dingte le a mêl i lo mu. Ahin tuni, tu hun ah, tun ziang ah ka vak gen nop khat chu pute, sipute chung in ka kiphalam a. Ka hat lo, ka hi sel lo ziakin ka lunggual in mun chuam chuam ah um a kihileh a peng lang lam hile ka va chuan tha thei ngai pua, jan kikhop ziang hile ka kikhawm zo sek pua, a dap bek bek ziakin kei hi chau a um ka hi ziakin naute haw bangma tik ah bang gual kha lote maw i vak ngansia hileh pute kha program in a la pang kha ta pua. Kochuam lamte leh YBA lamte haw chun amau tuak didawl kituak tak in a la bawl u, insung lam ah thil ahi di gual a la tum khâk lo leh kiphâk lam um ka sa. A diak chu ei thingtâng mi haw vang hi i pu hi a lul ma ma ziang ahi. I thi niu leh le i pu'n vui thei a tai ti a, a thâk daw lo ahileh i luang hi kivui theilo ahi. I dam lai sia i pa leh i nu hi a thunei pen ahi. I thi ni leh i luang hi i pu thu lo ah kivui theilo, i pu'n ei thâk masia kivui theilo. Thi ni man ni tu leh le i pu hi i gen masak pen, thu i piak masak pen ding a la hi sek hi'ntin, naupang hon in bangma cha la gel dok lo, gel leu le a la zikna ua a la zik khawm khâk lo hi. Zia chun Hatsipute kiang in ngaidam ka don a, ngaikhawk lona leh zalona hi puai, naupang hon ahi ua, kei ka pan theilo hi a khawk ma ma hi. Chun a nute haw le la hung ua, a pute dangdang le la hung ua, ama le tha muang a, chuleh a nu â dingin le a nu lamte a vak mu chu thukimna gual ah a ngai a, ka kipâk um ka sa. Chun ka chanu Hatsi hi amau a piangkhawm sia lak ah a neu pen, a muzung pen ahi ta. Ama mihinna neucha khat vak gen ning ka tin, a mopu dite le i um u, a lai min le het suk sa in a chung in le ka vak gen le a um a. Hi chu Ngaineihat hi experience a hau pua, insung toi leh din leh pi leh pu, nu, u leh nau kikâl in le experience hau lo ahi. A ute a um u, Hichun a nu a pa haw i um ahileh ama hi nau neu pen chu a kinopsak deu ahi. Ahiziakin mi thada le hi dik lo, lungthim hi innocent ma ma zing khat ahi. Kuama hile muda le neilo, deichuam le neilo. A mu zosia chu tu nui di bep bep hi a gual ti chu, a tha chu a hak a hak. Chu mi gel gual kha, mi pakhat musiat chu leh bawlsiat chu ti him him hile neilo mihing khat ahi. Ka vang a phatna chu, ahi tina lam ah hin a ute a naute leh khawlai a gual a paite hin le a nei lu, chu ngol phil phel khat ahi. A lung a nat ngal leh vang chu a lung a lungna ing khat chu ahi. Lungna zep zep lo mihing khat hile ahi kit a. A til dan, a matchâk dan la thiam u ahileh vang chu, la puk la la leh pawt zo ing di khat le hung hi di dan khat ahi ni. Lian tak Pu Sângdenglung ing a tha le hat le ka. Chintin, a tuni hi ama i thâkdaw leh kei le Pengjang hi ka tun ahileh, ama hi suk a tung ah, khel a veng ah ka kidai u, lawi leh pai gual ahi, kipawl ding ka hi. Ama pawt chu kei chu thawmhau thim ten ing di Pengjang ka phâk hile, thawmhau di dan ka hi chu. Ahin Pathian in ei lungsiat a ti ta hi tin u, Pathian in ei maljawl a, Pathian dan thiangtho ah, Pathian min ah, in a kipat a pawsal nei ding ah thadok thei ah, thâkdaw thei ah ka hung um hi, ka kipâk ma ma. I gen tak gual un, a lekha va thiam sâng hile ahi pua'n a, ahi, chuleh kochuam lam ah la pawl pawl ahile a pang a pang ahi ti chun innocent tak ah mi zâlda di bawl bêk bêk lo a muda mi, a sukkhial khat chule va um tho nan a, le mi zâlda di hai tuk mawng a bawl ngailo mihing khat ahi ziakin, a têkte leh insung mite haw hin bang khat to hi la lung ua tuak lo le le, a ngol ziak hintin a siat ziak hilo mai thei ahi, sia hi bawl nuam lo khat chu ahi nai. Chun, i hil in la tin u, mi nau mu zung chu en le hil duk tak a le la kihil kha lo kha, la hil kawm kawm u, la khantopi diu, la phatpi diu hi mai intin. Chun, bang chu bawl ta le le, a tuni hi a hun tawp ni ahi. Khanglai lak ah, a gual a pai lak ah, la pawlte lak ah, khawsung ahi ta leh, hoi tak tak ah mimal ah hi ta leh, la chung ua bawlkhial khat, bawlsiat khat a nei ah, lungkimlona a um le le, Pathian min in ngaidam in la tin u. Chuleh, tuni hi mihing ni cheng hi khawm hi, ama maljawlna pi blessing pe ding um la hi va, blessing a tam a tam mu ahi ziakin, a vang hile phan tin, chuleh, a tunna lam ah, a umna lam ah, nu pha, mo pha, chun cha pha hi dingin, tuni kipat a hin ama chu Pathian in hindan thak, umdan thak, mipi ting ta hi a, Pathian in siam intin, a tunna lamte'n kisiam in la tin u. I kisiam phat ahileh i mo hi, i kisiam phat leh i vang a pha, i mo tawh i kinak ahileh a buai a buai um ziang ahi. Zia chun, ama'n le a têkte, a insung mite a kibawl phat ahileh ama chu nuamsa hi'ntin, a bawl phat lo ahileh kuama dang kei va genthei dai lo di, ama genthei di hi ziang. Zia chun Pathian thagau chênpi insung siamdok hi hen lang ka chanu hi, cha leh nau suan leh pâk pha, mi insung sulunggai mi leh suzakcha mi hilo dingin, insung suvangpha leh insung sumêlphatu, a tinglo, a bu tinglo bu tingsaktu leh insung ama jal ah thamuanna, kipâkna, limna chang ah, a kituakna a um tâk inle insung siamtuaktu ah pang thei dingin i Pau Pathian in maljawl hen la, a pa, a pawsal ahi, a têkte hi, a tunna lam insung zosia Pathian in maljawl intin, phattheina tamau in chêng in au ti chu ka pauchapna ahi. I chan chun keima'n ka hun zo ing ka tin,